agdumngeg, agkatawa, ken agbiag kadagiti istorya ti ile. Kastala ti biag. Umuna nga paset. Margaret, may kagluto na. Agtal na ka man dita. Na. Anyang hamin ti ururayam dito irwaraya. Ururayik nga ruday di atelma. Nasken a mailistamot at tinagan ko. Ha? Kaya't kumot nga ipakat ti kinalaing ko nga agwalays. Anya, ara paapong pailaang met ti agwalis-walis di taigid ti kalsada. Wala, tada maaw-awat da akwarta. Uray no agwalis-walis dalaang. Aldawan, mabisin kamin kadagiti anak mo. Ay, aguray kayo mata. Ni, day jayan ni Telma. Ah. Tumakdirak dito'y paraangan. Tapno makita nak. Kat umay na ilista tinagan ko. Oh, nagwalis kayo kadi itangal daw? Ay, uwan, ma'am. Nagwalis kami aging gaijay, abagatan. Wen atan eh. Adamang monitor kada kayo. Ay, amok, ma'am. Ma'am Telma, kaano nga ti panagsweldo mi? Inton umay alawas ijay to plaza. Sabadon to day jay. Ay na, agyaman ak unay, ma'am. Ay na, adamanan maigatang iti bagas. Thank you at talaga, ma'am Telma. Ituloy ko ti agpadaya. Tagilis-lista ak itinagan dagiti mainayon iti listaan. Ay, ma'am, mabalin ka day nga ilistam tinagan nila kay ko? Ay, usto mo Adala nga ro nagan mon. May salaang ititunggal pamilya ti mailista. Ay, sayang, sapay nagtaragsit nila kay kung agwalis. Ado, ti amo ng style ti panagwalis, ma'am. Saan na mabalin? Di mo ipilit. Kahit anya ngay nga raw no saan amabalin ang mailista tinagan nila kay ko. Ay, ma'am, ilistam ka di tinagan ni Margaret? Agturungak nga ro di taayanda. Adda ka di? Ma'am, saan mon nga ilislista? Ni, taapaya saan? Nagadumot ti kwartada. Naglawa di bangkagda. Nagado ti kwartada ije bangko. Kasta ka di? Wen, ma'am, iso asaan mo nga ilista? Nilakay ko laang. Ay, mapanak man langan. Ipilit mo, kat saan nga ro mabalin? Utadyak rin ni Grigalwan. Di na kung kayak nga ilista. Oh, Margaret, makaungungit kan samet. Wan, talinabsan nakmanan day di atelma. Ang mga no saan nakalaan nakita? Oh, anya kita saanan. Pinayapayak pay, linabsan naklatamag. Ang mga no subyan na kantua? Nakita kat nagsarita dakin ni Maymay. Anya nga ta tinagsaritaan da. Ala, darasam kit ti agluto. Ken saan mo man nga itupak-tupak dagita maigamam? Mapirdi dagita, isupay man na nagatangan, awan lang arut kukwartan. May, anya ti aramidam dita? Kat no agwalwali sa kakit kita. Kat no itay kapay dita abanda. Di ka matla umakakaran. Di nakman pakibiyangan. Ala na, agwalis kakit day. Makita na ka jay leader tayo, i-report na ka. Parsakan kan itiwalis no di nakpay lapalawan. Kunam analaing kang agwalis. Kat talaga may. Apay nga raw adi ka umakakar dita pagwalwali samaw. Agsao ka pa'y maminsan ta talaga abarsakan kan itiwalis, Mario. Umadayo ka kanyak kunak. Maysa! Ay, pumanawak man langan. Da! Siguradom ang nakadayukan, sakbay ang makabilang ak ititalaw. Tano saan? Talaga adumanon kan ka, tiwalis kaw. Manakibiyang! Margaret, anya ngay day taginatang mo? Ni, adda kamot di ta igid ti kalsada. Awan kamot itay limabasak anapan ginmatang. Panagsusweldo mi ngamin ita. Iso nakasukatak. Ay, agsweldo kayo? Agsweldo kayo manan kunam Kanayon kat nga agsweldo kami. Ay na, nagmayat ti kanayon nga agsweldo. Ay, imbag man ta kanayon kayo nga agsweldo? Ay,
damag ko man, Margaret. Abay, saan ang nailista tinagan mo? Saan nga ron? Or-orayak ni Telma idi na minsan, ngumlinabsan naklaang man. Ah? Ay na, saan nakaakayat nga ilista ni Ma'am Telma? Taapaya saan? Wina, tanagadumot ngamin ti kwartam. Pangalaak nga'y kumaiti kwartak. Iso adikan mang namnama nga ilista na ka ni Ma'am Telma. Anyamat ti kastuyon. Nailista ka, idinto ta siya. Saan? Kasta talaga ti biyag, Margaret. No asino ti kayat da nga ilista, di isaw. Kahit, anya nga'y day taginatang mo. Damagam pa ilaang. Makitkitam lang arudan ang nakasupot at tuyukan noodles. Ah? Day talaang ti pamigatan niyo. Kat isulaang mati kabailak agatangan. Ay na, piman kayo, mate. Siyak, numaalak jay sweldok ita. Ay na, gumulpi ak itinaimas asidaan may. Karne, kaskada, no anya pa dita, anaimas sa makmakan. Ay, anya, matanti kastoy abiyagin, aya. Kasano ang maganasan ka amangan? Kad may sala atoyo kan noodles ti sidain. Agriri ka? Day tangarod ti adda. Awan pa'y pamigsamot nga agmula no kastoy, mate. Ano sam no anya ti adda? No apay mo't ngamin Asaan akayat ni Telma nga ilista tinagan ko kadagiti agwalwalis dito'y igit ti kalsada. Saan mo nga orayan ang mailista tinagan mo? Da siguro dagiti priority da ang mailista. Kahit saan a priority tinagan ko? Bakit? Kastoy ti maibagakan ka. Denggem. Tinaskan nga i-priority ket umay naktulungan nga agbangkag. Ay na, ngumisitak manen Ket man ano ko ma? Talaga amat anangisit ka. Awanan tinamnamam apumudaw, bakit? Bardang isit kalatan akanayo. Oh, dayta kwarta, anaalayo Saan nyo ngay sugal dayta? Ay, saan mi nga amo ti agsugal, ma'am? Ipalpalagip ko laang kada kayo, dagiti bawal nga aramiden nyo. May. Aw, apay ma'am? Gapo, taada maaw-awat yung akwarta, naskan nga rudmat nga aggaggagat kayo. Siyak, paiti ko na ma'am. Siyak, ti kagagatan. Pinalagipan kayo laang. O sige, panawan kayo, pay. Sige ma'am. Siyak, pay mo't anagagat ti panggagan na. Siyempre, amo na no asino tinasadot. Asino ayat tinasado? Siyak, Alangan mo't asyak. ipulong kanto pay. Apay kumangay nga ipulong nak. Kunam siguro, ajak amaw nga agsugsugal ka. Nita, sapay pigsaan na. Ipangpangag mon samat ka ni Ma'am Telma Ay, wala. Naskan amang ngagna, asika kat manugan. Maikatakla ang itilistaan. Makitam. Ay, no di mo kayat ti madilaw, di nakmat nga ro dil-dilawan. Margaret, umay ka na. Tarog yan tanti agmula itinatang. Una lang aruda, nagyak kayat yumay. Na, kanya tinaramid mo. Binalkot mo matanda itabagbagin. Wan, tagyak kayat tingumisit. Day talang mat agong mo ti makitkita. Jak nga rod kayat tingumisit. Sige, tarog yan tangarudin ti agmula. Tapno malpas ta adagos. Ayan nga tangay dayjay amay-may. Nakitak mo't itay anak kaiggan iti walays. Ngam awan mo't iti pagwawalisan. Nene. Nakatugaw mo't ijay linaw. Payman. Oy, may. Naglaing kan. Nakatugaw kala di talinaw. Agin inanaklaang, tanabanogak anagwalis. Nabannog? Kat no karugrugi tayo pailangan nagwalays. Ay, basta, nabanogak. Ay, kaawat mula ang Jesuildum idikalman. Agtugtugaw ka matlagayam ditan. Ay, panawan nakman ditoy, Mario. Ay, noan niya ti kayat kong aramidag.
Hindi mo ibagbaga ah. Panawan na ko na. Ingkakit di agwalays. Ay, i-report ka. Padasam Mariaw. Basta, i-report ka. Oh, adutin na imula ta itangal daw, bakit? Bumaknang ta iti mabiit no kastoy laeng. Nagsakit matibukot ko ang nagmalmalim ang nakakubo. Naktangan laeng dayta. Nasanburn samatan day to'y tuk-tuk ti agong ko. Imbagkan ka taday tala ang tuktok ti agong mo. Siyak ngay, na sunburn amin arupak kan takyag kaun. Lakay, mangtangdan ka laangan iti kadwam amang ituloy ngagmulang. Ay, isupay man na magastos. Dua takit din, tapno adamot aramidem. Tapno saan mo nga apalan ni Maymay nga agsusweldo, iti saan namot ang nagbannugan. Ay, mapan kon sa regaluan day jay atelma tapno ilista na mo tinagan ka. Anya mati regalom kan kwa na ngay. Regalwak iti manok. Ha? Manula ang matday tamaaw-awat da ngay, tapno apalam. Idinto tano agmula ka, mas dakdakkel nga amang ti makwarta ta. Ibagbagam sa laang data, tapno tulungan kang agbangkag. Diskumpyado ka pa'y langit ibagbagak met. Di mon sapay nga minangag tay kanayon nga ibagakanyak day di Diyos ti alwad na alulak Anya ngay data? Kasto iti kunana. Saan mo nga palan ti padam a tao, tanu aduman ti kwartada ita, maadaan kan tulat ta, basta agsalukag ka naggaget ka. Kasla nangag ko daytan alakay. Isu nga ituloy ta ti agmula bakit? Bumaknang ta kunak tumat kan ka. Papayaron mo ka manan. Agwalis kayo manan, kat kawalwalis yu di kalman. Papaayaban nak nga rod ni Ma'am Telma. Ijay ka no opisina na ti pagkitaan may. Uy, nayunan nan sakit ti kwarta ma. Ay, bakit? Ikanak to Uy, anya anayunan? Madandanagan nak nga rod. Ay, pinaypayson samatan ni Mario. Ijay ko na nga i-report na. Mario? Jay kadwang magwalwalays. Wawun. Kanayon nak ngamin asip-siputan kat. Na, apay ngay? No in-report nak dayja a Mario. Makita ng tumag. Ne, apay ngay, ngagsangsangit ka matan Maymay. Diyak pa'y nagsasao Gaputan mo konti bagam, ma'am. Amumon, adan nang ibagakan ka, anaikat kan itilistaan. Ay, kun kay. Maymay, ado ti tao di ti opisina mi. Saan ka arumbang agsangit akasta? Ay, asino tinagipulong kan ka, Ma'am Telma? Ibagam no asino. Awan, tinagipulong. Katapay nga ron ngay katendak ngay itilistaan. Kat naggagatak mat nga agwalays. Nagagat ka aya. Tsak tupay sumararsardang nga agwalwalays, ma'am. Uray no agin ina na, dagiti kakadwag. Agwalwalis aklat ta. Kadno idi pa'y laang nga i-report da ka, Maymay. Ha? Ay, taapay kumangay nga i-report dak. Uy, di mo pigsahan tani, taltalyawon da kan dagiti ka opisina Naglaingag tupay nga agwalis, ma'am. Ikatendak ki din. Maymay, ammo may dagiti agtrab-trabaho, kan dagiti agtugtugaw laeng. Katsika, adon ti nakakita asadot ka. Ay, no kasta, ikatin nyo mat nga ron at tinagan ni Mariaw, ang naglaing nga agsugal. Agkalma ka laeng, Maymay. Ikatin nyo mat tinagan ni Mariaw, tapno agpapada kami. Maymay! Woo! Rumuar ka di tambalayo! Sangunak! Maymay! Ayam Pare Mario, napuntag ka mait. Irwar mo na itanalaing agipulong asawam. Apay aya, pare. Inikadag itilistaan. Gaputa impulong nak. Saan mo apabasulan na, ni misis ko, pare? Sadot ngamin kadeta amisis mo. Iswa na ikat. Ay, di mo ibagbaga ti kasta. Makapasakit dahi tangay bagbagam. Pudnumat no kayat mo. Umay ka dito tadwa talangan nga aglaban.
Karit kan pare. Oh, anya? Lumaban ka? Biag binoksing ta. Oh. May si kalakat ti atrasa kon. Buksing ano buksing? Ops! Di ko lang dyan ka mo ti aglisi. Dito para kan ka. Agsaldan kayo! Saan kayong aglaban? Ay, nalpasan ti buksing. Asino tinagboksing? Da pari Mario kan pari Joel. Ha? Apa yan nagboksing da? Gapo iti pulong-pulong Impulong ni pari Mario ni Maymay. Tasadot ka no. Ita, nagipulong met ni Maymay, ani Mario kat mannugal. Isungagpada dan anay kat iti listaan dagiti agwalis. Unay mo't daytan anapasamak. Ay natay ko na da nga rudan. Tidakas nga apal, perjen na ti panagpapagayam. Pudno da ita, bakit? Magmagnaak, idi malabsak idang aglablaban. Iso nga inanawak idan Ay na, imbagta saan ka nairaman lakay. Iso asaan mo nga apalan dagita tatawa. Kita man. Naguguludan. Napirdi pa yan ti panagpapagayam da. Ngarod saan kumakit arumbang ama pasamak da ita? Talaga asaan arumbang. Ngam agiin napal damat ngamin. Wan ngarod lakay. Dayta ti saan anasaya at nga ugali dagiti tattaong amang dadael iti panagpapagayam da. Margaret, Ni, si kamot gayam Ma'am Telma, sa dino ti papanam. mapanak man aglista itinagan dagiti mayat a matulungan. Kasta ka di ma'am. Agpalaod ka pa'y taado ti mayat a mailista di taabanda. Apay, di mo kayat a mailista tinagan mo? Saanin ma'am? Dagiti laangan mas agkasapulan ti ilistam. Sa bagay, adon sa mo ti kwartayo kanila kay mo. Saan mo't ma'am? Ngam ado di ta dagiti mas agkasapulan. Imbag man takas ta ti rason mo. Pilpilyan mi itan dagiti ilislistami. Saan mi akayat a maulid yen napasamak ide a panagapadamay Michael Mario. Ay katun ma'am. Saan ngamin anasaya at dayta napasamak ma'am? Iso nga rod adagiti deserving kan nagaga ti ilislistami. Ala nga rod, panawan kan dito'y paraangan nyo. Kastala ti biag. Maikadua nga paset. An may kon na ikaw. Ay, nagsakitan day ta akadel mo, Maray. Kasano asaan ka akadalan? Kat di mo pa'y pansinin mat dayto'y manicure ko. Ay, nagpaiso. Ay, una yan. Nagaatid dugmatan dagita kukum. Kan, adapay kulibang-bang ababasit a design na. Ay na, mare, dayta ti uso nga minita. Ang ti problema, kasano ang makalabaka no kastamot kaatidog dagita kukom? Ay, kat saan akong ngaglaba Ay, pampanunutak pa'y no kasano ang makaluto ka? O, di sa anak ngagluto. Anya? Asino ngay nga rod ti mga ramig ka dagiti trabaho ijabalayaw? Nilakay ko amin Ay, kaasimot nila kay mo no kasta, Marihilda. Oh, tukso, layuan mo ako. Lakay, nakalutukan? Kwa, mabiitan bakit? Apay, mabisinan tinakapimpintas nga asawa ka. Kat, anyangay, pangaldawan, kan may isa. Nagsakitan tilikod ko nakatugaw ngagbuybuya iti TV. Bakit? Anya nga iti makunad dagiti kukumarem, di tabbaro alangam. Siyempre, apalandak alakay, nakapimpintasak ka na. Ipasikat ko mat anapintas ti misis ko. Saan akas kadagiti daduma dita? Saan dapay na makasagaysay? Ay na, no siyak lakay, nasken ngagpapintasak. Kunangarod dagiti kumparek, akas laka kano artista. Kat, pudnumot. Alabak, agtugaw ka nga roden, tay dasar kunti ka nanta. Ay na, talaga saan nakapagtrabaho na. Kat no nagngina ti imbayad mo dita pinagmanicure mo. Iso adi mo pirdiyan, bakit? Siya kunti makaam mo nga agtrabaho.
Nay, asino di limabas a babae? Anag nga to ti Hills na. Ni Hilda dayjay nana. Mapan mang opisina. Ay, iso dahi jay. Kasla sa bahalimal. Iso, nagpa-extend laang. Anya ti impa-extend na. Ikaw, jay buok na ah. Ay, ikat no makalkalbo ide. Nagpa-extend nga road, nana. Iso nga atid dugitan. Kan kulot-kulotan. Iso aday jay, pimintas. Ay, so gaya makasladyak mabigbigan. Kan impa-extend na pa yung adya ko rimat-mat na. Ay, ikasta ka day. Wala na. Jay kukuna, impa-extend na matlaang. Iso ang nagatid dugitan. Ay, kasta ka day. Wala na. Iso adanda ni Dio na bigbig, taamin kat na-extensyonan kan kuana. Ay, sa bali talaga, tibang opisina niya. Wen kat nooray nila kay na, mangup opisina mo. Sika, planom ka di mo ti agpa-extend. Ay, awan kwartak nana. Bay amon akastoy ti langak. Kaya't nakmatlat ta nila kay ikaw. Ay! Super bongganes! Uy, agkal na ka man dito. Ariyaw ka la, ariyaw. Amangan no panunutan dagiti office mate na amaramramas ka. Ay na, nakigtutak lang ang nakakitakin ka, girl! Kaya't mo asawan, kaslal alyaak. Hoy! No! Nakapimpintas ka itan? Hoy! Ha? Pwede no ti bagbagam? Ay na! Inabak na kun arena! Ay, si kaitan ti kapintasan. Siyak lang ti maikadwakan ka. Agtal na ka man. Ay! Apay nagpapintas ka met akasta. Kat siyempre kaya't kung arod mo ti pumintas. Ay na! Imbag man ta saan nga agungat nila kay mo? Ay sus, isupay ket di ati mangibagbaga kanyak nga agpapintasa. Oh! Tapno apalan dagiti gagayom na. Ay na, siyak itatirumbang agbalin as super beautiful. Tabala sang akpay. Saan asika, dan asawam. Ngam, in fairness, bagay mo dagita atidug ako kom. Ay, atidug pat ako rimat-mat mo. Ay, ano ba yan? Anya man ang tinakitam. Day tabag mo, oh? Ay, kasta tinabayang nga rarapa pagkabag. Ay na, nagaatang mo gaya man. Nangina da itoy. Oh! Amok magkat di nasurok a kwarta ti balor na. Hay man na! Agtal na ka, apay aya. Anya man ang tinakitam. Day ta shoes mo! 5 inches ti heels na! Kasta ti kayat ko asapatos. Sika talaga, makitam amin. Ay na, yurnungak matitikas taunay day ta asapatos. 10 inches to ti gatangak ti heels na. Adun to ti babaro at umalyaw kanyak. Numagbag na. Sa kundo ikin-ikin ni ti magna. Ay! Ay! Kukwak to amin ng atensyon. Agkukuyog tayo mapanmangan, pare. Sa dino ti pangpanganan niyo, pare. Ijay lang turo-turo Tay sulang mati kabaalan ti budget may. Ay, da kayo lang ti mapan, pare. Ije kami restaurant amangan. Ay, kasjay. Sa bagay, saan ang maibagay ni misis mo amangan, iti turo-turo. Tas, nagsosyal ti pormana. Ngun, pare. Ay, walang raw. Kita-kis na lang sa opisina, pare. Bagag, na-serve dan dagiti in order ta amakan. Mangantan na. Aguray ka man Apay ngay, pagurayin na kailangan ko. Mabisina ko. Picturig pa'y ipos ko. Ay gaya man ya. Sika mo, day talabisin mo, ti bagbagam mo. Darasam nga roon na. Picture mo, tani. Mabisina ko. Mare, agpapicture taman. Ay, katwan Baglang ipasikat kumata kadagiti gagayem ko nga adda kumarik asosyal kan kasla artista. Ay, katwan na tama rin. Ay na,
ibagadan to akatulong ak dito'y apicture. Angam, ura yun O sige, Maray, ag-picture ta nga rudan. Okay. Nakita jay picture yo ka ni Hilda. Impost ko, di yumot makita nana. Amangan pa no ibagayo akasla katulong na. Ay, saan mat Amok kasta ti pampanunutan niyo. Kaslananang nakadita a picture. Unay mutang, nagbakit mutan tilangak nana. Day tatipod no. Kaslananang naka. Kat no adayo nga inauna ni Hilda nga miti siya. Imo binglaang ani Hilda. Si kamot, bimakot kamot. Bye-bye anyo nana. Ti importante, adda remembrance ko a picture kan ni Kumarik a Hilda. Agpa-picture kayo mat. Ano kaya tiyo, nana? Ay saanan si kalangan. Bakbakutan akon a makipik-picture dita. Ay na, nagpaparlor akon. Ngim adayo lat tamas na pimpintas kang ngam iti siya. Kitagpaparlor ka manen, Ay na, linawas kan samot ng agpapaparlor. Katanya ngay. Amam, no kayat mo ti pumintas, kasapulan ti maintenance. Dinawas day tanas kun, amapan kay ti parlor. Hindi kaya ng budget ko. Si kapay man. Ay na, imbagkan ka at ada nila kay mo amang gasgastos iti pagkasapulam. Ay nawon Kayat ngamin nila kay ko, anapinta sa kakanayon. Ay, when tapno kasla pang display. Sikati i-display na kas jay. Sikaman mo ti maadan iti napintas a misis? Ay na, makapaapal ka, Hilda. Adaman damagakan ka. Anya day ta, nana? Nakitam ka di nagsasaron no anak ka motor, anapan dita balay da Hilda. Ay wan. Nagdamag pa'y kanyak ajay may sa anak ka motor. Agsubli-subli da nga main. Apay ka no aya? Agsingir da ka no iti utang. Utang? Kayat mo asawan? Dagita anak ka motor? Nakautangan da amin ida? Ay katun nana. Isuda adwa nga agasawa amang opisina? Ada utang da? Ay, saan lang nga adda? Ado, ti utang da, nana. Ay, anya launay, ay ati paggasgastusan da. Bakit? Agre-ring ti cellphone mo. Dagitang agsingsingir, didaksar dengan ngaw-awagan. Ado ka din ti utang mo? Kahit anya ngay. Bayada mo na. Ayawan pagbayad ko. Sika ati mang bayad no adda kwartam. Pangalak ngay mo iti pagbayad ko. Diyak pa yan na pan nagpaparlor italawas. Baya mo na. Anya bayam, kita aman day tubuok ko. Apay. Agan ano day tabuok mo aya? Awan mo ti makita ka problema. Ay na, agparparangan dagiti uban ko. Saan na madlaw? Madlaw dan. Iso ang masapol nga agpaparlor akong. Mano aya ti magasgastos mo iti panagpaparlor mo? Nasurok a 5,000. Nagdakkel mat gaya man ti gasgastos iti panagpapintas mo. Ita lang ang mom. Ay. Kat, sa anak mat nga agpapaparlaw rakas kan ka. Kasano kumamamuak ngay? Ay. Ni, adda manin umaw-awag. Ay, agsingir manan dayta. Sungbatan man lakay. Ay, jak la kaya tasong batan. Utang mo, disong batam. Ay na, nana. Ay, nakitam ni Hilda. Ay, saan mat? Apay aya? Ay, masapol ang makasarita. Apay. Jak kayat amay ramraman. Ay, adot anak ko. Ay, jak pa'y kayat timatay. Apay nga rod, anya ti pagbutbut ngam. Ay, nanana. Syakmut itan ti awagan, dagiti nakautangan na. Apay ngay. Ay, nakita da ngamin jay picture mi adwa nga impost ko. Ita, syakmut tan ti singsingiran, dagiti nakautangan na. Ay, katsingiran daan ni Hilda.
Ay, iso nga rod dayta ti damagak kwa na no makitak. Imbag lakit din ta sa anak-anak picture idi ken kuana. Nagadumot gayam ti nakautangan na, nana. Ay, talaga nga ado Agasam dagiti agsingsingir anak ka motor amapmapan iji balayda. Ayan nga tangay ni Hilda ita. Sige, tayo nakbirukan, nana. Sige, sapay ko mga road ta makitam ni Hilda. Ay, Hilda, aguray ka. Si kakadiday no sa bali. Ay, di nakman angawon iti kasta. Mapana ko maiji office ni sir. Taited ko kumadagitoy a papeles nga impaaramid na kat. Ay, nakita ka. Why, Nes? Bimakit ka matan. Kapula ang tanakahils ka. Kat, pinadas ko ito inukay-ukay ko ahils ko. Saksi 50 lang daytoy. Ngam panagkunak bagay ko. Alam, ingkan iji office ni sir. Apay, aya nakalidliday ka, girl. Cheer up. Adda pumurati buok mo. Sige ka. Madlaw ka di una yung dagiti uban ko. Ay, saan ka nakamanicure pa ita? Tilamad-madlaw mo. Saan ka na napintas? Ang talaka ko na na. Okay, panawan kan. Lakay, ang dagtok to. Kating kalukatanan Sige na. Apay ay mabutang ka amapan manglukat. Jay agsingir iti utang ko daytang. Isu nga raw, asi katimapan manglukat. Kat, saan tan aluktan Kauray si kakat mabutang kan samot. Bayamon nga agtok-tok-tok. Mauman tumot laeng, kat pumanaw. Marihilda! Siyak tayo Ay, nimot gayam kumarik amiling. Ay, uwan maray, umaya kang. Maala maray, umunag ka, darasam. Ay, apay maray. Ilamlam mga dagiti umay agsingir. Ay, kasanungay maray. Kat uray siyak. Singsingiran damutan. Gapu tagayam kakanungamin. Uray si ka? Katuan. Ay, hanggang inikat ko dyan post ko a picture ta. Ay, uwan maray, ikatamon. Ay, namaray. Nagadumot gayam ti utang mo. Ay, bayadam ngaminan O nga rod maray. Ay, imbaglakit din tabi nagbagaan nak nila kay ko. Kunana, saan ka at tumulad kadagiti sosyal? No di mo kabailan agastusan. Ay, imbaglaangan tanasingpot nila kay ko kat imbaga na dayjay. Anay ko. Kasta unay mo na panang pasagid mo kanyak, mare. Ay, pasensya kan amare. Hanggang kasta latibiyag. Hanggang masapul ngamin abayadam dagiti utang mo. Tapno awan pagbutbut ngam. Kastala TBAG. Maikatlo nga paset. Ne, nakariing ka tayo maglagayam, nanang. Ay, rabi ka manan anagawid gardo. Manan? Itak lang matanarabyan na. Idi na minsan arabi ay. Hanya nga oras nagawid ka. Pumarbangunan. Inawis na nga ro jay gayam ko alakay nga aginom kami. Nanang, dabay ka di makan anabate. Mabisina ka. Day takat ti kunak. Mga sawa ka ngaminan. Tablada mga sikasukin ka. Ay, si kapay pagpoy-puyatak nga urayan. Junisha! Nay, ay ayaban na ka di manang. Awan, ay ayaban ka. Ay, tulang kan samot ton. San mait manang? Apay ka di aya? Anya day ta nakabulsa. Ay awan. Di manang mait. Tilamad-madlaw na. Ay, arak samot mananday ta. Pampaimas lang iti panaturog, manang. Isaw nga inayaban ka, Junisyaw. Taaday bagakan ka. Anya day ta, manang.
Sika nga min tigayam kat ni Gardaw. Ketuain, agkalaan kami unay. Ay, di mo awis-awisen nga uminom. Diyak kayat nga agbalin nga artak ni Gardaw. Ni manang mate. Jak mo't awawisen Isuntupay ti mga awis kanyak. Ay, nanipod na ibarkadaken ka. Kanayo nun amabartak. Saan mate? Ni manang mate. Saan mo't nga agin inom idi ni Gardaw? Ngam idi nagamam mo kayon. Kanayo nun amabartak. Gardaw, umay ka na! Agar-arado akpay. Umay ka kitdain. Anda nakabulsa kanya arak Nagsapa pay lang. Umay kan. Limne kanya apo inait. Umay ka na, taginumtat. Lino katakon da ito'y arak nga inumin tagar daw. Ay, ilapas ko kumapay di aradwag. At dapay mo't inton bigat a panagaradaw. Si kakit di mat. Kas kala makilumlum ba? Uy, mayat da ito'y ginatang mo apulutan ta. Corny. Hanusan tapay laing da ita. Imbag tulangin ton dumadakil dagiti manok kaw. Bayam, taganupak to iti banyas apulutanan ta. Day taman ti kayat ko. Banyas ko naman. Una, tamok nga iso ti paboritom. Pagtungtungan taman kit din ni nanang mau, kabayatan ti panagtagay ta. Apay ni nanang ko? Nagsabat kami itay bigat. Ket amon ti kunana. Saan mo man nga aw-awisan ti anak ko nga aginom? Kunana kit din. Kasta ti kunana. Isu amas dawak takas di ti sauna kanyak. Ket no agbarkada ta, pag sinain na takit dain. Ay, di mo patpatyan ni nanang. Agkabaw nga may nanday jay. Ay, ni nanang nga talaga. Wingayam. Amam, daytoy arak nga inumun ta. Ket inutang kaw di ta kantina nila kay Nardaw. Iswasaan ka amakmaklat, ano si kantumat lang ti singirin na. Ninay, abay ngay. Anya? Ne, apay ngay asyak ti singiran na. Ay, apay ngay? Una, painagan ko ngamin kan ka, ti utang. Didak ngaminan kaya tapautangan kay. Apay, pudnaw anahay blood nila kay Nardaw idirabi eh. Uwan ka no nanang. Intaray da iti ospital. Ay, isumot lagayam anilin dati agbambantay di ta kantina da. Itay limabasak. Kapilitan nun, anaglangan ni Ma'am Linda iti klase na. Ay, nakatugaw lang mat ngamin nila kay Nardaw di ta kantina ng agmalmalam. Ay, kasano ko ma, asaan ama high blood? Adamot ka no agas na. Ngam, jakman amo no apay ama high blood latta. Ay, nanadanday. Sino dahi tagdiwar-diwar magmagna? Ay, kita man na naimbag. Ha? Ay ala. Nigardo dayta, nanang. Ay, imalal daw na nabartag. Ay, inawis manen siguro nila kay Dionisio. Nanadanday. Ay, natumban. Ay, sus! Ay, aginom-inom tomat ngamin, aging gaasaan na amayawid, ti bagbagina. Ayat ko gan ka kanapuno. Ay, saan ka maturog dito'y igit ti kalsada, Gardaw? Manggag na kaayamot day nanang, kat nabarbartag. Ate, panagay. Amo na magayam ti agkanta no mabartag. Nakakatkatawa, ti pa nagkanta na nanang. Nakakidamot nga kanta. Ay, iguyod talaga nga aging ganita balay. Nakababain alabsan dagiti tattao ang nakaturog dito'y igit ti kalsada.
Siya akong tagbantay ni ta kantina, Linda. Ipilit mong tuma nga minti bumangon kat kunamla itay ama ululaw ka. Nas ka na masingir ko na iti ando ti utang na. Siya kon timang singir ka dakwada. Agina na kakiden. Nabiru kam jay listaan. Wan. Kat kaadwan iti utang ni Gardo. Dadya nga rin agardo nga artek ti singiram atap no adda maigatang iti lakaw. Wan. Singirag. Nas ka na si putam no lumabas dito kantina. Wan kunak lang arudan. Saan mo apang panunutan? Ta isupay kita pa ka-estressam. May taray kan tumanan iti ospital. Ay, sayang. Jack na iriko di pa nagkankansyon mo, idi kalman di taigi ti kalsada. Agtal na ka man dita. Mayat gayam numabartag ka amanong. Lumaing ka ngagkanta. Mapanak man langan ni Jay taltalon ko. Bayam, taintun sumaron no amabartag ka. Irikod kon taon dito'y silpon ko, tapno makita. Isunday dyan ni Gardo. Ayabak man ta singirag. Gardaw! Gardaw! Apay. Ay, dumagas ka man pa, taday bagakken ka. Mapanak ko ni Jay taltalon ko. Mabiit laeng daytoy. Anya ka di dayta. Ipakitakken ka daytoy utang mo. Adtoy, tilistaan. Nagadumot na listahan dayta. Kat isumat ti nakasurat ditoy. Puro arak ti inutang mo. Anya? Kita ang amen ti pitsa na. Anya dayta nakasurat dito eh. Kurnek! Pulutan nyo siguro, idi naginom kayaw. Ay, apay ngay, nagadumot nga utang ko. Awan mati amok nga utang ko ah. Kaisumat ti nakalista ditoy. Bali na surok 5,000 amen ti bayadam. Ay, kunak tumot ngamin kan ka idi pailaang. Anas kan alikli kam ti makigayam iti dayjay adunisyaw. Tasaan anasaya ti ugali dayjay tao. Adda ayamat imbagbagayo akasta. Adda, di mo la malagay. Manungay timpautang da, nga impanagandakan ka. Nasurok ka no 5,000. Ay, anya! Ay, nagdakkel nagataday ka. Delikado ka, ano saan mo mabayadan dayta? Ang mga no ipabarangay na ka ni Ma'am Linda. Ay, maestra dayjay, Gardo. Ado ti amo na may papanitilintag. Ipabalod na ka. Ay sos, narigatang. Kasanun dyan nuang ko, no may balo na, gapo iti utang. Nakasaritam ka dahil ni Gardo. Apay akas jay tatang. Kaslasan namat nga mo ti utang na. Anya asaan lang nga amo kat isukano tinang ibabaon ko ni Dionisio nga umutang. Saan ani Gardo ti mismo nga imutang? Saan? Ni Dionisio, ta iso ti imbaon ni Gardo. Isumat lagaya, masaan nga mo ni Gardo dagita utang na nakalista itinagan na. Anya asaan kat no agbarakada na. Kanayon da kano nga aginom. Kasla saan mat akayat ni Gardo ti agbayad tatang. Anya asaan? Kastoy ti aramidam. No saan nga agbayad dagi dyan nakautang. Idarom mo amin idan. Apay nanang, sa dino ti papananyaw. Ay, mapan ko biro kanday dya adunisyaw. Isaw tinaskan nga agbayad ija inututang na. Manon ngal daw, asan nga agpakpakita dayjay a tao. Anya, ay napnapanan na nga ay. Ay kat naglumangan Amo na nga may nga dabasol na. Ay kat, asino ngayon ti agbayad ija utang na di ta kantina nila kay Nardaw. Asino kumapay ngay? No di ni Gardo? Ay, pangalaan na nga'y matitipagbayad na. Makaamo matin dumiskarte. Amo na lang arudan adakas ti impluensya ni Dionisio. Hay, iso pa'y laang matinakibarkadaan na.
Nanang, mabain ako na lumabas di ta kantina da tatanardo. Ay, rumbang lang nga mabain ka. Aga, semut nga iti utang mo, ijay. Pangalaak nga tan iti pagbayad ko. Ay, hindi nakita ni ti kasta. Tawan kwartak. Saan ka matulungan? Anyamat ngaminan ni Mang Junicio. Taimbatin akong. Ay, di mo ibaga asaan ka pinalagipan. Anya nga ita, temulad kan kwa na abaak. Anyamat ni nanangan. Pati panagbaak ko, may ramramanan. Saan ka day, anak ko nakkan ka iday? Atap no maliklikam ti panagbaak, adaywam ti arak. Ala, wunin! Makaringgor nga sulatan ti dakdakamatan yo. Anya, saanan alumamlabas diti sangwanan ti kantina ni Gardaw? San matan tatang? Madangrak na jay abaak nuliklikan na ti masingir. Ag-high blood kay man ako nakon. Sino kumatisaan na ma-high blood no kastoy matyan aramiden da? Bayan nyo tatang, tasyak ti makamong agsingir. Awanen maigatang iti lakaw, gapo ka nagita nga utang, na bangkrapen ti kantina ang bambantayak. Ada ka din ni Gardo di tabalayo? Ada ading ko. Umay ko man singiran? Ay, Saan mat ngamin anapan iji talon ita? Saan mat ngaminan alumablabas di ta kantina? Mabain siguro. Sige. Mapan kalat ta di ta balay, Beth. Adda di ta balay. Umay ka lang matsingiran. Apay ngagkalkalinduusan kan. Nanang! Agtugaw ka, tagsarita ta. Apay ngagnernerbiyos ka. Napananan ayan ni nanang. Kaano ka ngagbayad? Tay talaang matikayat ko amaamuan. Kaano nga tayo? Tay suti isurat ko ditoy. Tapno san ama stress ni tatang ko ngagpampanunot. Inton bigat. Umay kon bayadan. Inton bigatan? Alas 5 ti parbangon. Umay kon bayadan. Umay mo bayadan na dagos? Pangalam nga iti kwartam? Ila ako kun adye kakaisunaan wang ko. Anya pa'y nga rod ngay. Ay mabalintamot kit di nga ipostpone jay bigat apit siya nga imbagam. Sanan. Inton bigatan ti panagbayad ko. Takdirak ti saop kan ka, Bet. O sige. Isurat ko dito'y listaan nga umay mo bayadan inton bigat. Alas 5 iti parbangon. Siguradwam, anakalukat ka inton bigat iti kasta nga oras. Karigatak ati agring iti masapa. Sa anak lang umay agbayad iti utang, Bet. Adapay na patag-unay arantakan ka. Anya ngay dayta, Gardo? Umay ko ituloy ti agaram. Anya? No pinainak ide, saan mat siguro itahan? Tani, kita saan akong ngartag? Anya ngay. Nakapagtungtong kayo ka din. Ay, da kayo matnanang. Napnapanan nyo. Itay kayo pa'y asap-sapulan. Kat no na pa nakgimatang ititinapay kan soup drinks sa merienda niyaw. Apay birbiru kan nak. Jakman amo ka ni Gardo, nana. Agnernerbiyos sa? Agnerbyos ka, Gardaw. Kat no schoolmate mo ni Bet. Agnerbyos ka kit dain. Kuang amin nanang. Makapanerbyos mat gayam ti mangyibkas iti ayat na iti balasang. Ita. Naiturad ko na naibaga, nanang. Kasladyak mo nangag. Ibagak ita, nanang. I love you, Bet. Ay na. Makamanogang akon. Kastala ti biyag, nanang.
Mga sawa ako. Ay, nasaya at mat. Imbag ta nagbaliw kan. Tanusan. Di nakakayat ni Bet. Balasan ka? Ay, damagak man. Kaya't mo ka diya talaga to'y anak ka. Ay, no kasta ka. Talaga ang makamanugang ako. Kastala Tibiag. Maikapat nga paset. Apay adatungtungan nyo ni kumarim at tumasa arumar kaya? Adaya? Adamot di tarwar. Urayan na ka. Nakasukat mo. Aguray ka man talagi pag. Kumari Jose! Awan, malagip kon. Awan, Maray, umaya kon. Nay, sa dino ayamanan ti papanan nyo. Di mo kuna na mapan kayo manin makichismis. Agbirbiro kayo lang iti kaapayo. Ne, saan ka pa'y mata nakasukat? Nalipatak nga adagayang papanantay ta. Nalipata mao na mapantago kay ukay. Ay na, bumakit atalagan da tao. Ang kangarod agsukatan at ang mapantan. Ang mga lumaibusan ta. Hawan, urayin nak nga rudbi eh. Kunak man no kunam amapanta ijelending. At daayamat nagtungtungan takas ta. Nagkaramot ki naman naglilipat mo, Rosing? Saan ko ang nalipatan? Aginda damagaklaan. Kay, kasanungan di nagsaritaan ta, arugyan ta ang negosyo. Ay, uwan, lakay. Rugyan ta, day ta ang negosyo. Ang mapan kami pa'y agukay-ukay kan ni Kumarik at Tomasa. Nalaka kanukat tila ko da ijay kaluklukat nga ukay-ukay ijay junction. Agawid ka mula adagos ha. Tadya ipapantay di lending. Lending. Negosyo. Wan, i-memorize ko. Tapno jak malipatan. Sige. Rumarat. Inalam di tulbag. Awan. Ayan di tulbag gayam. Kita manday ta. Sa dinong aminan tinangisab itak. Lagi po saan ka mabali na pumanaw na awan di tulbag? Ay, una yan. Nagkarumatan, tiki naman naglilipat ko. Damagan pa lang. Sign of aging daytan. Pag nauntan aging gadita paradaan mare. Tawa mo lumabas sa tricycle. Sapay nagpudot. Ada payong mo dita? Nalipatak mo dya payong ko dya balay may. Ay, manayunan man ang tipikas ko. Ay, sagmamano tiplete itaaya. Ngiminan Ay, aguray ka. Apay asimmardang kamag na. Ay, nalipatak mat ng tipitakak ija balay may. Ay na, aldawan mare. Ay, mabit lang mare Innaksublian. Ay, darasam tanay, nagpudot. Tain kayo, tita. Tinapa. Tuyo. Aglaklako kan iti daeng kas kada tuyo ita. Wan, gumatang kan. Kano agpukpukis ka ija parlor. Ita, agisursur kan. Sideline ko mat Sayang ma, day ta kinapintas mau. Ay, narigat ibiyag ita. Narigat agpili-pili. Oh, gumatang ka matan. Litson ti ginatang ko si dahin may. Agsidsida kami ayamot iti daing. Kas kada tintina pa dita. Ay, sorry naman. Rich kid pala kayo. Oh, sige nga Ruda. Panawan ka pa, tagisursurak. Daing! Tinapa! Tuyo! Ay, urayak lang na banog nagsublay. Kat, adan dya pitakam. Ay, wen maray. Nakaparabaw gayam ija lamisan may. Ay, limabas mat ni Julie. Amom, agisursur-sur matan iti daing. Piman mate. Asino Julie? Diyan nga agpukpukis.
No siya. Mabainak man lang agisursor. Oray awan. Uray siyak mata. Mabaina man lang. Anya langin nga iti makuna dagiti tattaaw no agisursursurak dita. Wena. Daing pa'y mati isursur na. Ay, nakababain. Katinta nga rudan na. Katwa na. Nay, ada lumabas at tricycle. Para umaw. Ay, uwan. Para! Para! Ay na, makapagukay-ukay tamo ilaangan. Inta nga rud agluganan. Ay, Maray, at dagayang malagip ko. Anyaman daytan. Ay, jak samot na ilak jay daw, may. Anya? Kan, nalipatak jay tulbak ija balay, may. Ay no, apunay mat daytakin naman ang lilipat mon. Ay, saan kami pa'y ngaglugan? Para kayo, saan kayo magkaya maglugan? Ay, pasensya ka na, kabsat. Ay, Maray, agsubliak manen, Anya ngay nga raw, narigak mat no sarkanda dya balay, may. Ay, mabalin ka day, nga agsubliak manan. Ay, makaung-ung takon maray. Iso asaan ako na makaisam. Aldawan, katagluto akpay. Ay, mabitak laang. Last day to yan na panagsubli. Inka nga rudan. Darasam. Ayan na nga, di inukay-ukay mo. Saan kami pa'y anakapan? Nagsubliak Tanalipatak nga inlak to'y ridaw. Nasayaat mo at saan kayo na matuloy. Tani, isupay agastos. Matuloy kami. Nagkunakan ka saan? Ala, saan mo nga ilak? Tani, adak mo tan. Sige lakay. Si kanto nga rodan ti agluto Maray, awan nalipat akon. Iso nga ituloy tanti mapan agukay-ukay. Sigurado ka. Panunutan pa'y. Ang mga nod na lipatam. Awanan. Intan. Partakan ta nga rin timag na. Ang mga numaibusan ta. Una, gumatangak man iti ipasikat ko ijay PTA meeting inton Lunes. Madlaw da pa'y aya nga ukay-ukay no ibagak 5,000 ti bayad ti ibadok. Katwan, kastamat lang ter aramida. Pasikatan ta dagiti kaarubata nga awan makukwartada. Tomasa! Nakita tamot langan. Nakita na kong... Agbayad ka! Nabayagan di utang mo. Ay, di naksingir-singiran. Apay kit din na saan? Nabaybayag nga ilamlam mga anak. Ay, di nakasasit gan. Kauray bakbakatan ka. Sa anak nga agduado amang pungot-pungot kan ka. Tasi ka pa'y anak ka utang tinaturad. Saan ka nga umas asidag ka? Ay, sus! Agpinungot kayong samutan. Ay, talaga nga ipungot-pungot ko dahi tabakan. Ay! Hustaon! Saan kayong naagapa? Saan na daytoy? Timaudi pa nagkita ta. Tandaan am dayta. Idarum ka tagkita ta dya kurte. Tandaan am dayta. Ay, wan! Urayak ti darum mo. Apay ko na mabuto nga kamay darom. Agdarom ka lang nga. Ay, huston Maray. Huston. Tahay blood mo. Ay, madingarod tirik na akon. Apay, pudno ayang nga adda utang mo kankwana. Ay. Jay pudno, Maray. Adda? Nabayagan day jay. Saan mo anabayadan? Singir a singir. Iso ti pakarurudak. Ay, bayadam ngamin Ay sus, makatudtudon samait. Ituloy ta kadipay, ti mapan agukay-ukay. Awan mo nga rod payong ta. Ipuspuntan na. Intun maminsan to na mapanta. Anya ti makunam? Wunan Malas da ito nga aldaw, mare. Malas talaga. Apay anak ko namut amalas. Dayjay abakat. Ilamlam mangak. Nagsabat kami pa dito'y dalan. Ay, una yan. Nay, ito kayo matnganda ditoy. Kaapay! Anyat bibiyang mo! Ay, awan matkit di Ay, di naman biyag mo ti pakibiyangam! Nay. Apay nga agungot ka. Apay, kayat mo ti gubat. Ay, katwa na! Day talaga yaw! Ay, sos. Agbubat sa na talaga. Ay, Mare Roseng, saan mo tutupan day ta, babae? Napigsa day ta. Maabak ka. Ay! Awan kabutan ko! Ay,
Kano ka ba lang nga awitan, jay sa nga batsala ako na adaing? Awan ka butang kaw! O sige, pay! Ay, pinuot na talaga! Ay, Huston! Huston! Nasaya at tasimangpat kan, Tomasa. Handa magbirbiro kan ka, bakay. Nakautangam ka naw. Nagkapo dito'y balay? Nagsarita kamay. Nagdakal matgayam ti utang mo nga itartarayam. Ay, kita man laday jay abakit. Ibagbaga na pa'y gayaman nga itartarayak jo utang ko. Na, anyaya nga men, tipod naw. Kwa? Adaya utang mo kan kwa na. Adda? Payasaan mo binaybayadan. Ay, kababain day tangay naramid mo. Kwa nga men. Tanya ti rason mo. Day to itilaglagi pa. Numanay na yunan ti dad. Rumbeng agnaknakam ka nga adaan dignidad. Anya tinapasamak bakit? Kuso-kuso matlawo na day tabuok mo. Kan, nakaramutan pa tirupam. Ay na, nagpinungot kami kan ni July. Nakiapa ka manen. Ay unay kan. Kanayon mo't ti pan nakiapam. Nakaungetak gayam. Di ka lang nagpaspasin siyan. Uray bugbog kawan dakon. Pasensya ak pailaang. Apay, di mo ayaam mo. Di pagsasaw ako nana. Numanay na yunan ti edad. Rumbang agnaknagam ka nga daan dignidad. Para kanyak dayta. O sino pa'y kuma? Nagadon ti kinaapam. Apay, di ka mabain. No bumakbakit ka, umad-adumat ko matigayim mo amang isakit ken ka. Apay, kalaban mo mati umad-adaw. Ape maray, di mo kunaan nga daman ng tungtungan taan nalipatak. Awan at talaga ti malagip ka. Agpakadwa ko makin ka, no adda oras mo. Sa dino ay ati papananta. Kani bakit losing? Mapan ko kasarita, taidarum nak ka no, gapoy dya utang ko. Kan gapo iti panangapak kan kwa na. Ay, mabalin na kaduan nak mare. Wen apay kit din asaan. Hangam, maray, adda nga ta ni July. Amangan numalabsan ta. Kat ipungot-pungot na kaun gapo iti pungtot na. Aywan anya. Nagpinungot kayo gayam. Sapay kabagyan na amin dagiti taga-purok tres. Pagtitinulungan da kan ay jay. Kasano nga taday tuyay? Ay, nagrigat anya no adda kabuteng mo. Saan ka basta-basta makarwar? Mabutengak paikit din amapan makitsinda. Una, tagtrabaho ni Julie ija parlor ija ilay. Ang tangay mapanak makisarita kanina na luseng. Anya nga tanong kastamot kan ti aramidom kan ni Julie. Siyak! Makisarita kan kwa na? Ay, jak la maaramid day ta, maray. Ay, uraan niya pa'y ti mapaspasamak. Syakit din ti agpakumbaba. Ay, naglaingan ngay. Adun ti maliplipatan tamare. Nataengan tan. Jay ko nangarod nila kay ko. Numanay na yunan ti edad. Rumbang nga agnakam ka, nga addaan dignidad. Sabagay mo't kit di amaray. Ay, aklunan taman kan saan. Talaga abumakbaketan. Ay, kastala ti biyag mare. Saan amalapdan dayta? Sige! Aglalaban tayo! Nakasagaan na ka makigubat! Sige, umasidag ka luseng, tapursingak amin dagtangipan mo! Ha? Ay, kwa. Sa anak nga imay, tapno makigubat, wano makiapa? Anya nga rod? Imayak, tapno makikapya. Ay, pakawanan ako, no anyaman tinaisawang ko, anak kasair kan ka. Tantanangak ton ti agsasao. Amumatan, matured tayo umatan. Kasta aya. Wow. Ay, makasangit ak man iti dayta kinunam rusing.
Batch? Agka-batch kayo gayam? Iwan, agkabatch kami. Jakmat kat nakaturturog iti mano arabe Gapo iti da iti asusik ta. Batch. Umay ka nga rudan at agbeso-beso tanta. Princeton. Day talaan magkatur urayat tumasa. Ti umay ka makisarita. Pasensya ka, nana. Amo ka na bayagan di utang ko ken ka. Umay kunto bayadan, intun umay abulan. No problem. Ay, di nakarud idaruman, Mapanak ko man kaut. Kitaam na'y nakarubata kon. Ang itataimay ka. Apay mapanak pa'y laang ngay. Nagsarita tamutan. Di agkapya tamutan. Tumasa. Ken adra ken la T episode no ka na ada met mo a barangay. T title T episode T basketball court a title pay a no T a basketball court T ken la T no adra simple a barangay o a T ken. A barangay T basketball court para basketball T met T no ada game pay T referee no ada shoot no ada foul expert T a T barangay basketball court. Episode T familiar a scenario, a normal basketball court. Ada ken ada met tau met pay T ta no ada T court pay T ada T. T comedy simple or a misunderstanding, a foul, a bolus a ada T matar a foul T or a foul, T a simple a debate T barangay. T la T noa a reaction tau a comedy scene, T basketball court a stage, players a characters, audience extra comedian, T referee T ta. No ada man character a T self-appointed referee. Tau met uniform whistle T foul traveling out met T tau no ammo na T rules. Ta barangay court ada tau a feeling coach feeling referee feeling commentator. Ada pay uncle a kami no Ken's a humor as a everyday life a ta T. Met episode T players. Ada player a no T met T shoot. Ada player a pay T bolus. Ada met T star player, dribble pay meta tau, T comedy simple effective. Tia Ada met T basketball court T, no Ken, no Ada competition a T met T sportsmanship, Ken T. No T basketball court a T, na simple a no a Ken aramid, as a foul no T, a missed shot no Ada as a no Ada. T realistic barangay life, court T tau T part T. No adas, no ada pass, no adara ada met, man no, T comedy T barangay. Meta reaction a T basketball court a T, met T, ta tia met de sorry store, T foul met T comedy drama, no tia no ada met T. T episode a when competitive T basketball, T, a T, no adas or a no ada met a ta ultimo, T mas T. Met no a T simple a barangay a championship Tia, ada announcer T. Ada audience a T, ada players a T, ada de T, ada met T a pay TT, T a T barangay. T basketball court pairing center T social life, T tau, ken no a T a surprising, ta no ada T tau, ada met T, no T, ada T possibility T ken a comedy scene. Episode no a puro, ada met, ending T a marialized a TT mas score, T player a T self-appointed referee, T audience na a T court. A ta basketball court T ada rules met, ada no ada a T tau, no. T title T basketball court a T para comedy, ta T court T fun, a T irony a tau drama, no barangay drama T a no T, ken la T. No T episode T, effective a ta relatable, ka basketball player, amo moti vibe T barangay court, amo moti init T bolus T no ada T juice ken T tawa experts, a setting a T comedy. Met parala T ta T variety, sorry store fiesta, ada basketball court, Maz TT series, barangay ada court ada comedy. Para viewers episode simple a no ta score, ada pay T ken. Met no ada basketball court barangay ada T comedy, pay T script ada, a bolus T, a foul T, a shot T cheer, a mistake T barangay. T no a pay a T title la T. T reaction episode, T basketball court a TT no T,
no T tau no ada competition, no T comedy no ada misunderstanding, Ken no T Maz. No ada basketball court barangay yo, ada met ko tia, ada feeling coach, ada feeling referee, ada player T shoot, when ada T met. Yo reaction, no yo atema, ag comment ko no tia basketball court T barangay, a T ag like, ag share, ken ag subscribe para pay T la T. La T no a bolus T a no T, no ada ken met. Agyaman kami! Ag-subscribe kayo pay! Kat agsubli tayo iti sumaruno nga istorya!